डाली डाली फूलों की। तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड। Kanghon aso phang adong pondet pu alam ke monit atum chini nang dei. Aphrangsi phu atum a-ove ahut ta dolo. Karbi longri longpat khei aphan kepacheraikomji aphan ove ove angthun angthun atum aphan nokbe chaibe kangtang kangsak apun pachak pilo. Bonsita halabangso ahut ta kachodeng atum abang kethekthe ajoine emethang si jakong hurang kangtang kangsak kachepaduri. Waisong akai ta langdamnon. Ana kangtang kangsak alangli nutvet pen kachedan si ko-an lone. Akhei, akaprek akhei Karbi pen akaprek akhei atum pen kacharvo ahut alangli waisong si penang an apran armut unlo. Bonsita halabangso aron amei pen kehai nangji aphan pusi waisong aphan amang pen thanlo, o waisong, nang hor junri lapen arloso amahang lang pasikri. Pusi pu lasi halabangso ahut bonta waisong labangso alam arjuje pen nachot hor nangjunlo, inut Karbi pen akhei kaprek arlosopi alangli hor kejor along hor jundambom jundambom pen anive ke alangli pen chepangridetlo. Lasi labangso apor ahut kechepangri longpo ahut si alangli puthot arni aphan abang ta jo arni thiklo halabangso ahut. Waisong aphan kenepji kangnangji ajakong chelongle ahutlo alangli ingtangrak apotsi. Lasi labangso kenep kelongji abudhi ke halabangso arlosopi hor kejor along hor jundamverpo khobor long pensi halabangso sopi aphan si alanglitum budi sore pilo. Waisong aphan kenep kangnangji ke nangdenglo. Halabangso sopi aphan hor ketun kedang nangji, ok aphan kepachodet nangji waisong aphan. Kenep kelongji avarsai ke ok aphan kadokave anta halabangso arloso hor kejor aphan si pidet si waisong aphan ha peme si hor pangrilo, pangkranglo, hor kangri titan lo si. Hala akhei kaprek arecho atum sipahi nangtoi ma penep. Jo. Lason. Lason thakthak si hula thong nokbe ilitum atirim tiram lo alangli ta lapuson pirthe kedo-un ahut ketok asang choche pu ta arjudunlo. Okorjang keme keme atum si sok amuhek nangji kehek asok, kehek asang ban loksi an kechoji pu ta atum halabangso atomo ta ilitum hala parjulo. Lasi ili Karbi atum ke ingtang ingsak lo pulo tangte, plangphri lo tangte, aphrangsi kelangji, hor junpo, hor junpo, okorjang aphan langpo, arloso aphan langpo. Pirthe ke kamatha inglang panglo, rat kechari kechalok nangji, nene arpu lo pu. Chichini i-edet bon ke, anke khei atum ke kesung dunlo daklo. Jasemet non apor neli kachinam abang ke YouTube abang kepaklang klang, hala korjang achingki, arleng kethe atum ta pu he. La phone along ta klang klang. Lake klang daklo, mentu ne aphone amatsi neli ke nangpaklangji. Neli ke aphone anung thekthe ha, seta nephan abang nangpajulong mati, neli theklonglok mati. Inut arleng kethe pulo korjang kachingki. Lake nangphan aji tong te nangphoroi, nangphoroi pade Karbi. Jo, halabangso alam chichini damtha. Lasi keja kethe keding atum lap, kayelo lap, kayelo. Badu ta khei apinpo khei anokbe cheplangji pulo tangte matha parsik peme nangji. Pulo tangte kanghon aso phang adong pondet, mandet. Ili Karbi Karbak aphan ke arnam pharo ta ichinghonpik apotsi pini arjan lapu lupu sai temani pejok bomlo. Seta inghon bom ta ali ave. Pule mo arnam ipudet pulote kesungji ke ilitum lo don atum. Ichoro lapen choningri angton pen pulo, Keja atum abang ja peme noi. Longri longpat ke, longri longpat me nangji pu kaningje abang do-o seta ahok kapeme abang avedet bon. Ningkan throksi kep ni ke Karbi atum chesong longlo pute kehoi lo. Ta, ta, de, de, de.